سيدنا محمد. Share lokasi, kan? Geukirém lé gobnyan lokasi, lôn klik, ditunyoklah lé arah map, ka? Lewat simpang Babah Buluh nyan, belok kanan. Belok ju. Padahai kôb jiôh mantong. Simpang peuet KKA nyan kôb jiôh mantong. Arah keuneuk jak Gunong Salak nyan keunan rot padahai ka. Inoe, inoe likot. Ipeugah lé map pungo nyan. Belok kanan. Wét ju. Wét teungku kan. Ikheun lé Walid, lé supir lôn. Gurée sang nyoe ka kon. Ai kiban kon kai peugah lé si map nyoe, nyoe. Mangkang ka neueu baroekon that jak kai peungeut teuh. Kon nyoe sang hai peungeut kali nyoe. Ciwet jileh. Ho treb teungku. Lagée imé lején gadôh. Ka u teungoh blang, ka u ateueh glé, ka u yup glé, ka binéh lueng. Hana teuho teubiet lé. Jadi bak meuwét-wét nyan teungku meutuah, rhot bak eumpung bui. Jom bèk tapeugah-peugah bak gob, hai malèe-malèe tadi. Rupanya cara Allah neuneuk peulahé ileumèe hinan teungku. Itu ka hana teupeue, ilôn ka pép-pép lam moto. Teungku Haji nyoe geukirém, yaitu lokasi meuka geukirém laju, muwok-wok droe ku inoe, meurumpok ngon bui. Watèe meurumpok ngon bui, nyoe neucermati, beuh neucermati. Watèe trok keunan, lôn eu bui teungku teungoh pajoh makanan. Neutu'oh moncong bui lé, bèk hék that ubah. Bui, dia punya moncong, moncong nyan nyoe. Ipajoh boh ubi nan, leubeh kureueng meunoe lah. Ilôn, teudeungoe teumajoh boh ubi lé bui kan, tahe ku eu bui. Ya Allah. Bui sigoe-goe keureuléng di ateueh lôn. Ingat kuputra ieu, ikheun lé supir lôn, gurée bèk treb that inan hai, takat lé bui, han, bui turi kèe kupeugah. Ilôn lôn eu teuh bui kok treb nyoe. Ikheun lé supir lôn, lé Walid. Walid nu, gurée putra ilée droeneuh eu teuh bui treb that. Kheun keuneuk eu bui teuh ipajoh makanan cukup brat bulu jih kupeugah. Teungoh ku eu teuh jih keuneuk preh-preh kan pu ék ipeutaba keudroe ku, nyan kupeugah. Kok treb lôn preh. Kok treb lôn preh, hai peutaba teungku, hai peutaba. Rupanya bui meunyoe teumajoh hai peutaba. Maka jih neueu ju bak-bak warong kupi ureueng nyang bèk péng nyang khusus untuk saboh kupi sineuk pulot nyang keujih nyan. Kok payah peutaba keu gob. Asai ka trok bak keudè nyang kupi saboh pulot sikrek. Péng padum kana 3.000 langkée. Han droe geuba 4.000. Teutrok bak keudè sabe geupreh-preh, hana soe peutaba kèe sidroe. Nyang gobnyan sigoe tan peutaba keu gob, nyang keu ikèe bak kurasa-rasa nyang keujih nyan. Cukup meupeulon. Bui kumé teumajoh hai peutaba. Ka keuh dudoe kan. Kupeugah bak bui, memang biet-biet bui kah. Ka lheueh ku eu, ka lheueh kucép-cép memang bui. Geukheun lé supir lôn, gurée ka jeuet nyan, bèk treb that neukheun keujih nyoe ié ramah teuh. Ék ju moto beurangkat. Tapi lôn meurumpok peulajaran inan, nyan nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Siat meurumpok ngon bui, laju meurumpok peulajaran. Cukup rayeuk hikmah dan pelajaran lôn dapatkan dari perjalanan bertemu dengan bui. Peue peulajaran teungku? Hai bui pajoh boh ubi. Bèk lé lôn tanyong bak droeneuh. Na pernah neuteumé droeneuh bui pajoh ruti bakar? Na. Hana ka? Kan kadang hana teuntèe bui-bui hana pajoh ruti bakar hana. Pakon bui hai pajoh ruti bakar? Ci jaweueb that. Pakon? Ha? Kon hana ureueng meukat kiban lé neujaweueb droeneuh. Karena bui iteupeue ruti bakar nyan kon makanan jih. Maka bui meunyoe kon makanan jih hai pajoh, nyan bui uteuen. Beda ngon bui nyang meusiseu inoe lawét nyoe. Nyoe bui lawét nyoe teungku atra ureueng gasien ipajoh. Hai atra rumoh rehab, papeuen ipajoh. Ka cukôp meuramah teungku, keurikeh. Keurikeh atra rumoh bantuan, nyan kan beukebu nyan kon bui seumarangan nyan. Ka ai kuteumike keh. Cukôp tega ka, la ilaha illallah. Na cit model bui atra seumeujid ipajoh. Ya Allah, ya Tuhan. Na teungku. Imadok-adok inan tapi keudroe nyang bloe lampu seumeujid nyan kana lampu hias. Nyan lampu hias enteuk peugöt bak bon teungku, atra dari Turki, padahai bloe ampai Medan. Nyang peureté pancuri inan. Nyang ka jih kupeugah kan akhé zaman tapi kupeugah bèk neueu keupiah, bèk neueu keupiah. Eumpeuen neueu na saboh pingan ngon bui. Model teumok ju peue nyang meuteumé. Hai rumoh bantuan. Sadarlah kalian. Rumoh bantuan ata fakir miskin. Watée taneuk bi rumoh ka lheueh talakée péng 12 juta, ka lheueh talakée péng 15 juta, talakée péng 20 juta. Kalian sadar tidak? Talakée péng duduk nan dugu bak ureuëng gasien, seumeuntara eunteuk seupôt mubreuh gobnyan hana ngon geubloe. Ho tamé pikeran teuh. Nyan laén teuk nyang model sunat, sunat péng nyan alom. Ibi rumoh rehab, péng 20 juta, koh keu hak pancuri lé nan, ka na lom. Eunteuk paleng-paleng nyang rôh keu material eunteuk daerah 15, 16 juta sagai laén, koh, koh, koh. Nyoe Teungku meutuah, watée ka gemar kalian meumakan haram, neupajoh atra ureuëng gasien, hana payah neuklik bak malam nisfu, nyan nyang keuneuk peugah. Lôn tanyong bak droeneuh, malam Ramadhan na pancuri? Malam Ramadhan na pancuri? Eunteuk neueu watée bagi fitrah malam Ramadhan. Malam Ramadhan ka na bagi fitrah. Eunteuk neueu kiban cara bagi. Nyang ka-ka, nyang ka-ka, jok keu hak fakir mantong saboh-saboh kantong sapo ka jeuet, hak miskin saboh kantong, hak amé, hak ék puwoe payah tulak ngon becak. Pancuri! Tiep thon hana soe peugah nyan. Abéh leumak. Ureuëng gasien tiep thon ka keu gasien sabe. Nyang laba soe? Nyang keu amé, awak keureuja. Nyan amé, amé zakeuet fitrah, amé zakeuet fitrah. Neujok keu tukang-tukang becak, bék neumuek inan sidroeneuh. Neueu ureuëng-ureuëng gasien kan jeuet neupeugét keu amé inan. Nyoe model inan meuadok-adok sabe keudroe-droe, kaboh kée sidroe, kaboh kée sidroe. Nyan neupeurati beuh, neupeurati. Dan kepada seluruh rakyat Aceh, malam Ramadhan, malam Ramadhan, neusipantau di meunasah, perangkat-perangkat desa, kepala desa, na deuh bak seumayang taraweh, nyan neupantau siat. Meunyoe memang hana deuh, beudôh masyarakat jak tueng. Bék galak that duek keu peumimpin bak ibadat tan roh. Watée taeu bak taraweh hana deuh peurangkat meusidroe pih, tapi watée giliran bagi zakeuet fitrah, ka meuseuseu na. Aboh kée sidroe, nyan hana taboh teungku, that beungoh uroe raya andeueng pép-pép. Bak seumayang taraweh peureulée beulomba-lomba, ureuëng sie meutuah nyang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah. Nyoe watée lôn peugah meunoe syedara lôn nyang meutuah nyang berbahagia, droeneuh bék beungéh keu ureuëng peugah. Bék beungéh keu ureuëng peugah kiban cit, beusadarlah. Ya Allah, nyoe taga nyang peugah berarti kée beurukon ka kupajoh ata fakir miskin, ka kupajoh ata-ata aneuk yatim. Berarti amal ibadah lôn han geutueng lé Allah bak malam nisfu. Maka, mendapatilah kalian itu sedikit kesadaran. Dikala droeneuh ka sadar, maka malam singoh neupeugét rapat. Rapat peue teungku? Rapat cepat kilat membicarakan tentang masa depan pancuri. Ubena pancuri duek mandum peugét rapat. Soe pimpin rapat? Kepala pancuri. Geukheun lé kepala pancuri, nyoe kepada aneuk buah-aneuk buah lôn nyang berprofesi sebagai pancuri, ikée bunoe bak dakwah ka iteunak ma kulét putéh, maka mulai malam singoh bék lé ceumeucu. Ikheun lé aneuk buah, "Bos, meunyoe malam singoh hana lé ceumeucu, kiban cara tameuhareukat?" Ikheun lé bos, "Bak ma keuh katanyong mé bakée. Nyoe kateupeue malam nyoe ma makée teunak? Nyoe piôh. Untuk apa? Untuk bisa kita bersihkan diri. Pakon meunoe ka naseb bansa, ya Allah Tuhanku. Sabe atra bansa teuh, atra rakyat, atra masyarakat miskin, tajép darah masyarakat. Apa tidak membawa kesadaran kepada kalian?" Ureuëng syiek lôn, apabila geutanyoe berkekalan dengan kemaksiatan, ngon tailanya gob, ngon tazalimi gob, bagaimana bisa di malam nisfu kalian itu menangis? Bak malam nisfu lé neuseumayang tasbeh, klik lom, "Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe." Nyang peureute-peureute pancuri watée klik malam nisfu ka. Nyan malaikat na lam seumeujid nyoe. Lam seumeujid kontrol mandum. Jadi ngon ada klik-klik. Meunyoe pancuri nyang beutôi-beutôi pancuri teungku hai teubiet ie mata. Dum ék neuklik hai teubiet. Paleng-paleng geucukeh lé malaikat, "Hai, papeuen gob ka pulang. Hai, papeuen. Kah seumén seumeujid pulang deh. Bék leumak that. Mam bék ka lakée amphon bak Allah. Kah péng aneuk yatim pulang. Tata ureuëng gasien, ya pulang deh, pulang deh." Hana peue taklik, hai teubiet ie mata nyan. Kareuna lam pruet mantong na ata ureuëng gasien, ata fakir miskin, ata aneuk yatim ka uet. Hana peue taklik, keudeh bak manusia yang pernah terzalimi, kepada manusia yang pernah kalian sakiti. Lakèelah kemaafan kepada mereka. baru meurumpok keuampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Bék mayang deungoe. Bék uroe nyoe leumak that bak tarasa atra hareuem nyan sampai keu ureuëng gasien ka tuwoe dideh. Dit na peunderitaan masyarakat uroe nyoe di Aceh. Nyoe ka keuneuk gét bacut Aceh nyoe. Aceh ka mulai keuneuk gét. Lôn peugah bak droeneuh. Pakon beurani lôn peugah Teungku Aceh nyoe ka keuneuk gét? Kenapa? Watée masa kampanye, lam dakwah lôn sampaikan, meunyoe teukeudi meunang Mualem, pertama tayue tuntaskan masalah barcode. Ya kan? Barcode tuntaskan di Aceh. Tapi alhamdulillah oleh Mualem ditanggapi. Lagée nyan pelantikan, teutap, ureuëng syiek lôn. Lôn nyang lôn keumeuk peugah bak ureuëng droeneuh, hai rakyat Aceh, kali nyoe neubi dukungan. Na pernah barakon neu, na pernah lôn peugah lôn sanjong-sanjong pemerintah? Tidak pernah. Kenapa? Karena tidak bawa manfaat kepada rakyat. Tapi kali nyoe Teungku, meu'ah. Lôn pribadi lôn angkat salut. Kenapa? Seorang pejuang Teungku, peuet neuk bintang, dikeue Mendagri, dikeue Jusuf Kalla, berani geupeugah Teungku bahwa untuk Aceh barcode harus dihapuskan untuk memberi kesejahteraan kepada rakyat Aceh. Nyoe tabantu rakyat kali nyoe. Nyan aneuëk agam, aneuëk agam bak lôn beuh, aneuëk agam. Pakon meunan Teungku? Lôn gohlom yo keu ureuëng, gohlom yo keu ureuëng. Ateueh nama salah, tetap salah. Tapi meunyoe beutôi, adak bui kudukong. Apalagi beliau yaitu mantan panglima. Nyang beutôi neudukong. Ilôn Teungku bék meusyok-syok gatéh sagai harapan lôn. Bék enteuk watée na keubijakan nyang gét lewat pemerintah, bui peugah hai Mualem nyang ka begini ka begitu. Nyapa bangai. Jinoe Teungku, Jakarta, Jakarta isorot. Walau tidak serta-merta. Bék droeneuh, malam nyoe ipeugah lé Mualem ineuk cabot barcode, adak meujeuet singoh, jak aju bak SPBU, hana lé barcode. Kon meunan, kon filem karton nyoe. Tentu saja dia kan ada pertimbangan lewat pemerintah kan. Itulah makanya lôn usul bak masyarakat Aceh, geutanyoe rakyat Aceh berada di belakang pemerintahan Aceh uroe nyoe untuk memberikan dukungan. Uroe nyoe meunyoe neutem teuka, ilôn kupeugah ka lheueh Teungku, meunyoe kali nyoe man hana deuh bak droeneuh pergerakan pemerintahan uroe nyoe banyak yang mendukung dan pro kepada kebijakan rakyat. Hana neubaca. Neukalon uroe nyoe GAM dum. Maka jih jameun kon ka lheueh kupeugah, Aceh nyoe neupeuleueh sigoe, neupeuleueh sigoe Aceh nyoe bak ureuëng nyang gusuk budé. Uroe nyoe jok bak ureuëng mat budé, Aceh Besar na Teungku Muharram. Ka? Na Syekh Muharram Teungku meutuah. Pat di Banda Aceh uroe nyoe ulée ka geumat keudroe deuh lé panglima. Neusibi dukungan sigoe. Kok jai lôn bi masukan, ilôn kupeugah bak droeneuh beudemi Allah. Nyang pat cahya nuraka Teungku. Beudemi Allah, seulama kampanye sampai malam nyoe gohlom pernah bertatap muka lôn ngon Mualem. Bék neupike droeneuh lôn na keupeuntengan dalam hal nyoe, nauzubillah summa nauzubillah. Tapi setiap yang saya usulkan kepada beliau, semuanya dijalankan. Insya Allah, Aceh akan lahé pabrik-pabrik untuk kesejahteraan rakyat Aceh. Ureuëng syiek lôn, geutanyoe teungoh berjuang dalam pemerintahan. Makanya, kita memberikan dukungan. Kita rakyat Aceh senantiasa berikan dukungan. Taneu kali nyoe keu soe lheueh. Walau Aceh kon status merdeka, tapi harapan kita lewat pemerintah Aceh adalah Aceh ateueh pemerintahan bék lé capluk lé pemerintah pusat. Nyan permintaan. Teungoh tapeugét keudroe teuh. Syariat Islam tapeubangkét keudroe teuh. Mi, lôn lakée meu'ah bak droeneuh. Nyoe kon lôn peugah masalah politik. Tanggal 19 barosa, neutanyong siat bak Mualem. Neutanyong bak ajudan Mualem, bak pasukan-pasukan gubernur, ya. Ureuëng nyoe geujak lantik bupati di Aceh Barat, Nagan Raya. Na lôn sinan. Beliau tidak tahu bahwa saya ada di situ. Hai cuba tengok. Hana undangan, hana tu. Ilôn lôn pidato. Kebetulan di hari tanggal 19 nyan, Teungku, lôn na di Nagan Raya. Maka lôn deungoe pembicaraan Mualem. Ya Allah, ya Tuhan, ie mata nyoe iteubiet Teungku meutuah. Lam até lôn, ya Allah, seolah ka neupeulahé peumimpin keu kamoe, ya Allah. Peue neupeugah lé Mualem? Ék lôn tanggong jaweueb kalimat nyoe, Teungku. Nyoe kepada pemerintahan di Aceh Barat, Abdya dan seterusnya sampai ke Barat Selatan, lôn tegaskan, apabila itamong watée sembayang, azan dikumandangkan, hanjeuet na keudée nyang teuhah. Tôb keudée mandum, jak pujoe Allah dang-dang maté. Nyan tutoe Teungku meutuah seorang pemimpin. Boh lôn tanyong bak droeneuh, 20 thon kali tadamé, na pernah deungoe tutoe-tutoe lagée nyan? Hana Teungku, nyang le pih jaroe keunoe lôn luku meunoe. Iya. Nyoe kali nyoe lôn harab bak droeneuh sangat, bék neupeupacéb peumeurentahan. Bék Teungku. Kôb le Teungku, dewan-dewan dalam parlemen sudah mulai menyuarakan aspirasi-aspirasi rakyat. Sigoe teuk lôn sampaikan bak droeneuh, mudah-mudahan peusan nyoe trok bak punyueng Mualem. Mudah-mudahan peusan nyoe beutrok bak punyueng Mualem dan punyueng seluruh anggota-anggota dewan pemerintahan Aceh nyang na lam parlemen Banda Aceh. Tolong, ubena sembako, bahan makanan pokok menjelang Ramadan, tolonglah dinetralkan. Bék brat that. Nyoe asai karab puasa boh manok ka ék. Aléh-aléh peue lé kiban cara keuleubuk Teungku bék tapajoh boh manok lé nyoe. Nyoe lé tapeugah Teungku. Bacut-bacut tapeugét hubungan nyoe, tapeugét keudroe teuh, tauroh keudroe teuh di Aceh. Minyeuk, harapan kita ya, tapeugah bak Mualem, ukeue beuna pabrik sawét saboh nyang menghasilkan minyak, beujeuet keulola, beujeuet teubiet minyeuk, beujeuet dibloe lé rakyat dengan harga murah. Itu yang pertama minyeuk. Yang kedua, kita usul kepada Mualem, peugét pabrik saka. Pabrik saka Teungku. Karena saka droe hana peureulée impor lé ata gob. Bék lé melalui tamong, melalui, yaitu peue kheun nyoe, Belawan. Bék lé melalui Medan. Ata Cina han lagot. Aceh teuneuk dong keudroe kali nyoe, makanya neubi dukungan. Nyoe kali nyoe adalah nasib-nasiban kita Aceh. Apabila semua kita rakyat Aceh bersatu Teungku, dukung pemerintahan uroe nyoe, tameulakée bak Allah. Beulahé pabrik-pabrik yang kita inginkan. Untuk ukeue bahan makanan pokok semakin murah, yang menikmati kita rakyat. Dan kalau ngusul lom bak Mualem, listrik yang di bawah 4 ampere, tolong gratiskan untuk Aceh. Kôb jai péng. Lôn ajak masyarakat ureuëng syik lôn, hana keupeuntengan lôn beu-demi Allah. Hana keupeuntengan, hana kontrak, hana sapeue pih lôn. Demi Allah, nyoe adalah untuk kemaslahatan geutanyoe rakyat Aceh. Sama-samalah kita memberikan dukungan. Mudah-mudahan pemerintah kali ini benar-benar sepenuhnya di tangan pemerintah Aceh. Tausul, tausul, peue atra peureulée tanyoe. Ilôn secara pribadi, sigoe teuk lôn peugah, demi Allah, hana hubungan dan hana kepentingan ilôn dengan pemerintahan. Tapi ketika pemerintahan sudah sepenuhnya pro kepada rakyat, tinggal giliran rakyat memberikan dukungan kepada pemerintahan untuk terus kita nikmati kesejahteraan rakyat Aceh untuk ke depan. Nyoe keuh harapan ureuëng syiek meutuah yang berbahagia. Nah, MBO. Nyan beuingat droeneuh. Bèk ka beungéh lé keu pemerintahan, ka takheun mereka peubaté ta-eu Teungku. Idukung, jangankan mereka. Dum Pak Jokowi mantong tadukung nyoe, karena PKH ka nyan jok. Mumpung bèk na pun ngieng teuh lôn, lôn kuturi, ya. Nyoe Teungku. Makanya kita harus kompak, harus bersatu. Bèk tinyoe peugah tijéh salah. Ciduk sigoe, beuna na dewan parlemen awak GAM duek mandum. Pike siat untuk Aceh kali nyoe. Insya Allah, insya Allah, insya Allah, Teungku akan masih. Nyoe keuh nyoe BO pesan, titipan pesan kepada bandum geutanyoe rakyat Aceh. Ureuëng syiek meutuah, ayah yang berbahagia, demikian teuk toh lom Teungku ureuëng nyang berkekalan deungon maksiet. Bacut teuk, bacut teuk, bèk beungéh droeneuh. Pangkalan-pangkalan gas nyang mantong neusom-som gas, nyang ka jeuet neupeuleueh Teungku. Neupeuleueh ju keudéh. Bèk watèe tamong moto gas, awai neusom lé droeneuh keu cara ma neuh, enteuk poh-poh 12 malam neupeuteubiet ngon becak neuk peubloe bak warong. Nyoe neupiôh. Kon hana kuteupeue ikei ngon mata dua kukalon. Tapi untuk taneucok keubijakan hanjeuet, hanjeuet Teungku, teutap tanyoe nyang salah. Maka lôn sampaikan, bèk droeneuh watèe na subsidi untuk rakyat, kalian manfaatkan jeuet kapeubloe i ateueh rata-rata. Nyan hareuem Teungku, hareuem. Ka jeuet sép, ka sép nyan. Nyoe geutanyoe taneuk peugleh lidah, taneuk peugleh pruet, bèk lé tapajoh hareuem Teungku meutuah, piôh lé siat. Tasambotlah sama-sama kedatangan buleuen mulia. Buleuen Ramadhan sudah di depan mata. Pakon lé geutanyoe Teungku meutuah? Mi, bacut lôn sampaikan. Nyoe keuseumpatan geutanyoe neubri lé Allah untuk sama-sama geutanyoe leurai pertikaian sesama manusia, dalam keluarga, sesama tetangga. Marilah Teungku, Umi, lôn kalon Aceh, ureueng inong Aceh kôb lagak-lagak nyoe. Ipakèk pakaian, baik ureueng-ureueng tuha keunong jilbab putéh, jamaah Sirul Mubtadin, jamaah Dirasah Kasah, kôb jai jamaah-jamaah beuet di Aceh, meuri watèe geuteubiet Teungku. Hayeue that. Nyang lôn keumeung peugah, untuk apa kalian hiasi jilbab dengan warna putih? Untuk apa kalian hiasi badan dengan baju berwarna putih? lagak, nampak mulia, sedangkan hati kalian masih menyimpan rasa dendam. Hati kalian masih merasakan benci kepada saudara kalian. Inikah ciri-ciri orang yang ingin, apa kheun, menikmati datangnya bulan suci Ramadan? Tentu saja tidak. Ureuëng syiek lôn, tanyoe bék ilée ngon tetangga, na nyang saboh rumoh mantong paki. Saboh rumoh mantong paki, Teungku. Peue teuma tapeugét? Nyoe lagée-lagée geutanyoe jamé Ramadan. Leubeh-leubeh geutanyoe galak that, Teungku, teubar fitnah, adu domba. Nyoe bak ureuëng inong, tiga teuk lôn sampaikan, mi meutuwah, hati-hatilah. Meunyoe dendam-mendendam, dengki-dengki nyang mantong na lam hati, tidak resmi dan tidak seolah-olah Ramadan itu bukan untuk kita. Kon geutanyoe. Makanya diawali dengan Rajab dan Sya'ban, inilah persiapan untuk pembersihan diri, untuk menyambung kembali silaturahmi, untuk tapeugét lom persatuan dan kesatuan di teungoh keluarga, lam masyarakat, dan seluruh ureuëng nyang na di bumoe Aceh beubersatu kembali. Leraikan, bersihkanlah hati untuk menyambut kedatangan bulan yang suci. Tasucikan hati, sucikan lidah. Semuanya kita sucikan, mohonlah kemaafan kepada mereka yang pernah kita sakiti, yang pernah kita zalimi. Ureuëng syiek lôn, apalah beratnya untuk memohonkan maaf? Bahkan uroe nyoe, Teungku, maaf, neukalon marak that media uroe nyoe, saling mengumbar aib. Aib. Po nyoe peugah keu po jéh, aib lam media sosial sampai maté han selesai. Itulah merupakan dosa jariah. Ata pahala pane pahala jariah mantong, Teungku, dosa pun ada yang jariah, yang sifatnya terus berkepanjangan. Sigoe tapasoe aib, maaf, apakah aib istri atau aib suami, atau aib selingkuhan, atau aib ngon tetangga, siapa saja. Inilah membuktikan geutanyoe menginginkan akan dosa yang sifatnya jariah. Oh, tapeugah ka lheueh tasampôh, na ibagikan 10 ribée, Teungku. Ibagikan 10 ribée, soe sampôh, video nyan akan terus gentayangan di media sosial. Maka selama itu pula kalian akan merasakan dosa di alam barzakh, di kala geutanyoe ka maté singoh. Nyoe keuh nyoe bahaya media sosial. Harapan kamoe ureuëng syiek lôn, hana peureulée tapeugah aib gob. Bak media sosial gadoh tapeugah aib gob, tanyoe mandum na aib, mi meutuwah. Tanyoe mandum na aib. Hana geutanyoe nyang beureuséh di hadapan Allah, hana. Mandum teuh na aib. Hanya saja uroe nyoe Allah mantong geutôb aib tanyoe. Hana deuh bak gob. Maka dikala tanyoe deuh takalon aib gob, hana peureulée untuk taumbar. Hana peureulée untuk taseumalée gob, leubeh-leubeh bak media. Nauzubillah ya Allah, paksoe teuneuk lakée meuáh nyan, Teungku meutuwah. Makanya inilah teguran kepada kita bersama untuk sama-sama kita mengintrospeksi diri, di mana letak kesalahan segeralah kita selesaikan, karena momentum nantinya di depan kita Allah hadiahkan bulan yang amat mulia, agung lagi suci, itulah bulan Ramadan. Ureuëng syiek lôn nyang meutuwah yang berbahagia, neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Hai ureuëng-ureuëng nyang tapeugah droe teuh meuiman, teuh iman nyang ka beureuséh, Teungku. Tapeugah droe teuh meuiman, meuiman, tapi mantong meulabô ngon dosa. Seolah-olah iman ini untuk mencari dosa? Tidak. Iman yang menghantarkan kita kepada ketaatan kepada Allah dan Rasul-Nya. Maka geutanyoe nyang meuiman, ka awai tapeugleh, teurimong peurintah daripada Allah Subhanahu wa Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Untuk apa tapuasa, Teungku? "Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Seperti apa yang telah Allah perintahkan kepada ureuëng-ureuëng sigohlom geutanyoe, "la'allakum tattaqun," agar kita mendapati titel takwa di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe harapan, mi meutuwah. Harapan geutanyoe bersama. Bék pernah tuwoe neuh. Ramadan uroe nyoe mantong meuteumé. Dit na syedara geutanyoe, mi. Dit na syedara geutanyoe nyang ka neucok pulang. Ramadan nyoe hana meuteumé. Tanyoe Ramadan nyoe mantong meuteumé. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ramadan nyoe. Akankah Ramadan di tahun depan kita masih bisa melihat nuansa Ramadan? Belum tentu. Makanya kesempatan ini dimanfaatkan. Bék neupeuet meunan, ka jiôh neupeuet. Siminggu tiga ke keuneuk angén. Hana keuneuk angén, kiban kahi, nyan kamera lom, ipeugah di lé gob ge muka ke, ge jalan golom lheueh. Kahi memang kahi meunoe. Meuruôh lom ka gét hi teuh. Ureuëng syik lôn nyang meutuwah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallah jasadahu 'alan niran." Sibarang kasoe nyang seunang até disambot keudatangan buleuen suci Ramadan, haramallah jasadahu 'alan niran, maka kepada mereka neupeuhareuem tuboh teuseuntuh api neuraka. Hareuem tuboh teungku, subhanallah. Seunang. Ngon wab seunang até, wab seunang até tasambot keudatangan Ramadan, ka neupeuhareuem tuboh lé Allah. Seunang dalam artian geutanyoe seumata-mata Ramadan nyoe lôn tingkatkan ibadat lam Ramadan, nyan tujuan. Kareuna meunoe jih, na cit ureuëng seunang sambot Ramadan, na. Seunang that nyan. Itanyong lé gob, "Bapak, seunang that droeneuh watée keuneuk trok Ramadan, hana meu-óh lé geumbira droeneuh, pakon, Pak?" "Sabab lam Ramadan asai tapeubloe u habéh sabe." Keumpeuen. Keu kumeukat lam Ramadan kugét lagot, kubjai laba. Kon keunan, makna seunang até trok Ramadan dengan kalimat apa? "Man qama Ramadan." Sibarang kasoe teungku nyang jipeubuet amal ibadah nyang berkaitan dengan Ramadan. Toh amal nyang berkaitan dengan Ramadan? Yang pertama, puasa pada siang hari. Selanjutnya, salat tarawih pada malam hari. Setelah salat tarawih, tapeuudeb cahaya Ramadan dengan membaca ayat suci Al-Quran. Puasa Ramadan, sembahyang tarawih, beuet Al-Quran, nyang keupeuet gemar beuseudeukah lam buleuen Ramadan. "Man qama Ramadan imanan wahtisaban." Sibarang kasoe nyang jikeureujakan amal perbuatan ibadah yang berkaitan dengan Ramadan dengan dasar imanan wahtisaban dan dengan keikhlasan semata-mata karena Allah Subhanahu wa Taala, "ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Allah akan neubri keampunan dosa kepada mereka setahun yang lalu. Ureuëng syik lôn, neukalon keistimewaan Ramadan. Cukup istimewa deungoe. Bak uroe mak meugang. Uroe mak meugang nyang ka sibok deungoe. Itanyong lé ureuëng meunoe, "Teungku, pajan mak meugang?" Malam singoh. "Pajan mak meugang?" Malam singoh. Berarti meunyoe malam singoh mak meugang, Teungku, meunyoe puasa ka beutôi uroe Sabtu, puasa golom teuntée uroe Sabtu. Ka? Eunteuk jih neutanyong lom bak ulama-ulama deungoe. Puasa, cuma ilôn lôn sarankan sagai, lôn sarankan. Nyang bék tameudawa, nyang bék tameudawa. Bék neudeungoe Menteri Agama. Neudeungoe ulama. Neudeungoe Menteri Agama, Pulau Jawa ngon Pulau Aceh itu tidak satu mata nek. Nyan nyang ka nyang kupeugah. Sabab meunyoe panyang that kupeugah eunteuk, meulungkée awak nyoe watée eu video nyoe eunteuk, meulungkée. Oh, hanjeuet meunan ka lagée nyoe ka carông droe. Nyan cit kana kong-kong nyan, ibu beudôh duek. Mai lôn peugah sagai mi kepada masyarakat pada umumnya, penentuan puasa pada melihat hilal itu aneuk buleuen. Tapi tidak diwajibkan setiap individu wajib jak kalon aneuk buleuen. Hana. Asai kana sidroe ureuëng mantong nyang tapeucaya lé geutanyoe Teungku, ka meumada. Tatanyong bak ulama geutanyoe, ka deuh aneuk buleuen, ka jeuet tapuasa, taikot ulama, selesai masalah. Kon taikot Menteri Indonesia, kon Menteri Agama Teungku. Menteri droe di inoe di Aceh duem. Keupeue taikot jih? Maka jih ke dalam bab nyoe hai kuteumike. Trok bak cok puasa mantong ikot Jakarta. Maka jih han merdeka-merdeka nyoe. Nyoe ke siok kukeunong Teungku. Ha, dalam bab ibadat, keudeh Jakarta. Di Jakarta ikhém Teungku. Nan teupeu ikheun lé Jakarta. Peusit Aceh lakée merdeka lé. Teuneuk puasa payah deungoe tanyoe. Nyoe Teungku, mai teuh hana tadeungoe, lôn dum deungoe. Maka jih nyoe bacut-bacut Teungku, hana lé urusan ngon Jakarta, bacut-bacut, hana lé urusan. Hana lé urusan. Jinoe nyang brat that meurusan ngon Jakarta, dana otsus, baroesa ka ikoh lom, isunat biôk. Dana otsus ka ikoh lom. Maka nyan tok, laén tapike keudroe teuh inoe, na ulama droe teuh. Dumpeue na bak di Aceh putra nyang tan. Keupeue meucéh tadeungoe gob. Tanyong ju bak ulama ka deuh aneuk buleuen di Aceh, Abu, ka jeuet tapuasa. Oi, tanyoe malam singoh taraweh. Beukompak. Bék na lé sidroe peugah meunoe, sidroe peugah meudeh. Sigoe nyoe kali nyoe, ci beukompak sigoe. Ngak jeuet taneuk cok pulang maruah Aceh beuteudong. Harapan geutanyoe keunan. Bék lé meusyok-syok gata. Peugah ata sinyoe hana beutôi, ata sijih hana beutôi, nyang beutôi ata gobnyan. Hanjeuet meunan, hanjeuet. Aceh beusapeue kheun, sapeue pakat. Walau dalam perkara pemerintahan atau perkara agama sekalipun, sidroe ureuëng kheun mandum seutôt. Beukompak. Meunyoe gohlom, mandum gohlom. Meunyoe ka, sigoe tapeubuet beuka. Timbul lagi keukuatan Aceh. Nyang meunan harapan. Jadi bèk dawa-dawa. Ka malam puasa, Teungku. Malam puasa, lôn nyang bisa lôn sarankan, Teungku. Puasa Ramadan wajib niet. Niet wajib hukumnya. Dalam mazhab Imam Malik, di awal Ramadan, niet puasa, sigoe taniet keu sibak buleuen. Neupeuratikan, sigoe taniet di awal Ramadan untuk sibak buleuen. Mazhab Imam Malik. Adapun dalam mazhab Imam Syafi'i, bèk na salah ulôn tuan, tertera dalam kitab karangan Syekh Muhammad Umar Al-Bantani, nama kitabnya Majalisus Saniyah, kalau tidak salah, tertera sunat hukumnya untuk mazhab Syafi'iyah, yaitu niet puasa Ramadan, sigoe niet, sigoe puasa, sigoe niet, sigoe puasa di awal Ramadan, sunat untuk niet sibuleuen peunoh. Dalam mazhab Syafi'i, sunat hukumnya niet di awal Ramadan untuk sibuleuen peunoh. Kadang-kadang tuwoe. Tuwoe taniet ka meugantung, Teungku, ngon atra nyang taniet sibuleuen peunoh. Itulah mengenai awal Ramadan. Ureueng syiek lôn, lheueh tapajoh sawo, nyoe nyang le that masalah nyoe bak aneuk muda. Lheueh pajoh bu sawo, pi rukok. Pi rukok, duek. Nah. Tiba-tiba imuthu imsak. Imsak. Tanyoe rukok bak jaroe. Ikheun lé gob, "Bang, imsak ai." Hana peue geupeugah lé teungku wak lôn ka, meunyoe teungoh tapiep rukok, imsak nyan jeuet piep babeh. Lôn kumeutanyong teungku teuh peugah. Macam ka udeb uroe nyoe, macam-macam dum. Hai jinoe ka imeusut imsak. Imsak itu batas. Batas menahan diri, nyan batas. Ka imeusut imsak, hanjeuet lé makan minum. Hinan phon, Teungku. Maka sibarang gasoe nyang ka imeusut imsak masih mengkonsumsi, makan dengan sengaja, minum dengan sengaja, piep rukok, hareuem. Dan tabuka, tapeubateue puasa secara sengaja, Teungku, hukumnya haram. Nyan batas. Asai ka imeusut ka jeuet piôh ju. Dumpeue jaga. Pandangan mata tajaga nyang pertama. Adék-adék lôn, gata pengguna media sosial, gata nyang galak mat HP, lôn cuman bisa lôn sarankan kekhawatiran kita terhadap hilangnya pahala puasa. Maka kepada adék-adék lôn, nyang galak maén TikTok, nyang galak maén Facebook, nyang galak buka Twitter, Instagram, snack video, lain sebagainya. Semua itu, lôn cuman bisa lôn sampaikan, hai adoe meutuwah, teungoh neupuasa, bék neubuka TikTok, gadôh pahala puasa. Teungoh puasa, bék neubuka TikTok, gadôh pahala puasa. Sesuatu yang ada kandungan negatif di dalamnya, menyengaja kepada perbuatan yang diharamkan oleh Allah, itulah penyebab pertama hilangnya pahala puasa. Termasuk buka TikTok. Mai peugah igoe meunoe. Mang ka hanjeuet meunan, Teungku, ka bak-bak ladôm ureueng buka TikTok, kadang-kadang kon inak beuet-beuet, meucéh bak TikTok budok nyang tabeuet. Ya kan? Hinan ka tateupeue banyak dikandung oleh video-video negatif yang berbau-bau, yaitu agak sedikit terbuka aurat mereka, itu diharamkan. Nyang keunan tangieng gadôh pahala puasa. Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal atas. Ureueng syiek lôn, le ureueng puasa, kata Rasulullah, tapi hana puasa bagi mereka, hanya menahan lapar dan dahaganya saja. Maka adék-adék lôn, meunyoe memang ragu-ragu droeneuh lam puasa kan, leubeh gét uroe mak meugang neucok HP neudram lam seuuem lah. Nyoe Teungku, daripada hék neupuasa droeneuh keuntungan hana, hana laba teuh. Hék mantong kan. Teuneuk jaga, hai tajaga. Ipeulalé tanyoe. Uroe roh tabuka kon-kon, roh takalon. Nyang inan bék neukheun astagfirullahalazim. Memang ka tateupeue na bui na dalam nyan. Keupeue tapakée, keupeue tabuka. Nyoe keuh makna menjaga mata dalam Ramadan. الله على سيدنا محمد.